BACR local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. Fatalo fatu lau fasausaunga Samoa le ni tu lao le fiafi. Le fo iwa amatalia le porkalame monta Samoa vi ingo le atua. Tu sao atu Bankstown isini au setalia. Le selau tesima le hiva whamo tu BACR. E me seo lau mai mo mai lunga o penga tawhailangi le YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. E o whalofa ma whaatalo fatua ile nei tu lao le aso. Tatonu foi ua mai asauninga. Pa ia pe ona whianga iai le malo le atunu ile ne yaso pa ia o le ali. Wha malo le ono sai. Malo fo ile tapua ile ma malo le atunu o Samoa. E o whalofa ma whaatalo fatua e me se fo i o le wha malo ile ne yaso pa ia o le ali. Tu sai mga luenga whai. Sunga iau whaarupenga la ua fionga ili sea o le whasinote le ekalesia me tisi. Lau sunga le tausi matanga luenga. Falo vaumua, me se fo ile presidente le au so alfani ya Maria vaumua, ma lo fa malosi nga luenga le tua, me se fo I ole. Fa nga taulanga pe on fia nga ia ile astonai, ma lo lava nga lue ma lo le au ona ile tua. Me se fo I ole fa malo, mal fatalo fa le fonga le snoti, le sunga le tausimtanga luenga Liverpool. Fa nguto malatai fa pia fo I malefiltua ya casa lautele. Fa malo le ono sa I malo fo ile langolongo sua ile fionga isea tautua ina ole atua malona finangalo me se fo I ole ekalesia me tisi. Fa malo fo I mfatalo fa fo I pa I ole au whaingaluenga tofio le atua I tausi tangaluenga mana I ole atua faltua ole ekalesia me tisi me se le mawalunga ole ekalesia iso se fata malo lava le soifua malo fo ile folau malo le ono sa ile atua malona finangalo. Fatalo fa le nga faaloalo me se fo I le fa malo nga luenga fa ia peo le ne yasu pa I le tua fionga to ino le ekalesia fatonu le ekalesia e fa kasa e me se fo I mana yo latou fa le tua sunga I to ina mana yo latou fa le tua sunga I fa fianga inga mana yo latou fa le tua le ekalesia e fa kasa e me se le mawalunga le e fa kasa fatalo fa tu le nga faaloalo malo le ono sai malo fo I le tautua malo fo ile au na ile atua. Fatalo fa le nga faaloalo ile lupe le falelo le tala le fionga ia patele kovia lui malo le onsa ile o fionga patele me se fo I patele pa io le tu ai nga sao le ekalesia katoliko malo le onsa malo fo ile nga lulu ile ne ia so fola le tala le le atua malo fo ile au na ile atua ma le fa maoni. Fatalo fa se ekalesia le Assembly of God le tu palangi ma le tu Samoa I sungai fa fianga mana yo latou fa le tua e me se fa fianga ia Pastor Amosa fa moi mal fa tua ia Erika me se ole langolango sua le tina malo man malo ia ma wasia so fa moi ma se mato ekalesia pele Warwick Farm malo le ono sai malo fo I nga lue ne yaso fatalo fa tu le nga faaloalo fatalo fa le ekalesia so fitu sunga I fa fianga inga mana yo latou fa le tua le tu palangi fa pia fo I le tu Samoa malo le ono sai malo fo I tapua I le aso tonai fatalo fa tu le nga faaloalo malo le tautua ma le ono sai I le ngaluenga le atua fatalo fa le nga faaloalo I to se ekalesia Emmanuel fa pe fo I le Uniting Church so se ekalesia wale mawa os le kanana fo le mawa fo iswa fo ni se ekalesia nei tu la le fiafi a o fa fonga mai mo sunga I fa fianga me se pa ia ekalesia fatalo fa tu pokalame mo te Samoa vi ingo le atua mo oto uma ile nei tu la le fiafi fatalo fa fo I ne au sina si o tātou atunu o nei tamama tina mātua o e olo tapua ia faiva o le atunu o mālo le ona sai.
Ta tonu fo i le tinga o so i fo matua o lo ua iai o tau. Ia ai malo lava le ona sai. Malo le tapo inga la tau tapo inga mamalu o lo fai pia ia sa uma. E umanui ai fai wa Samoa. Malo fa aftai le tapo ia te o tau matua matutua. Pata lo fa fo i le pa iau a inga le mamalu o le fa fale upolunga. Fale tua matausi. Mai se lave loa Samoa uma o e o lo alalam papa au sini Australia. O e fia avea le maota Samoa vi ingo le atua ma la tau le tio fa fonga. Ma lo le soifua manuia. Ma lo fo i le fo laulangi ma. Fata lo fal mai moa mai le malo le atunu i lunga o penga ta failangi. Le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. Ma lo le onsai. Fia lava o e alalam papa au ai ma tia e ai lo ainga. Wa se manuia fo i ona i ainga i meise o Samoa. Ma lo lava le onsai. Ma lo fo i le tautua atu nuu. Ma lo le soifua manuia. Fata lo fa fo i se o tatou tofi Samoa. O lo o. Iai ainga wo mai e masani. Mai se fo i au na le atua o lo tala fa auto i so o se afiu anga i Samoa. O no le tau wasuino o le ipuvai o le ola. Fa ma lo le onsa i le tau ngā luenga tā lai. Fata lo fatu le nganga fa alo alo. Sau fa inga ta mama tina malo lo manu malo. E Samoa ia salinga su o le tai au a wamanuia o Samoa ma inga ta itasi. Malo le soifua manuia. Tina malo lo man malo ia pevi tau tua. Fata lo fatu le nganga fa alo alo. Fata lo fa foi. I le au mamalo se tatou malo malana masiofo le palemia malo na faletua. Minsta le kapeneta. Fa malo lava le soifua manuia. Fata lo fa foi le nganga fa alo alo le. Pa iau ainga ma la tau tama o tama foi ma la tau ainga. Le uso ngā pule matu mua i tu au ma la tau ainga le tai ma le va au fonti. Sua ma le vai whanua fufo ma i tu langi sa o le masale au mua ma le lau niu na sailua. Le afio wha atiu to fale ula la au nā motasi ma upu ia te oele motisa. Fatalo wha atu i le anganga wha alo alo ma alo le fo lau manuia. Fatalo wha foi i le maftanga pe o le tu fo ia le SSIG po le Samoa so whaatasi le lalolangi atoa le afionga le tamaita ilo ia au nasa iuni sa polu ia mai se fo i le langolango sua le sunga le loia ia le ota sua tele tu fele wha malo le onasai mawalungo le SSIG Samoa i ona tūlanga wha alupe lupeina wha talo wha atu le anganga wha alo alo malo le onasai malo fo i tautua i le tatou watu nuu o Samoa. Lama fo i ona le o toi pōseli lo le fina wina o tatou whanua. Umia sa o loto ina ia mauti noa pea o loo saonga le mo pea a wamanu iau a inga taitasi. Malo lava ngā lue la wafionga tamaita ilo ia. Mai se fo i le sunga i le o tasua tele ma le mawalunga le SSIG Samoa. Patalo fa fo i le SSIG umo lalangi o e o loo mafuta ma tautua ina fo i le malo tatou watu noo. Mai se fo i la sia mātou SSIG New South Wales nei le fionga fo i le Prestene ia olo amanu ia faulilo fa pia fo i le faltua le tatou laulau ato e fatalo fatu sunga i le fafiangainga ia ufangalilo Henry Fido ma le faltua ia tina maiava fatalo fatu le anganga fa anualo fatalo fa fo i le anganga fa anualo ina tamama atua ia Isaac Toivai ia mai se fo i tase sa ulu ia male mawalunga lava le tatou SSIG wa le maua fo i telo swafa ni fo i tu lao le aso ia mai se una i tatou members fo ia pe ona mafuta mai ma restaleina i le aso ananafi fiong fo ia saunoa mali i male faletua sunga ia afoa male faletua ia mai se le fionga ia tanu vasa ma sinamua la latoa fatalo fatu le anganga fa alo ma lo fo long sua ma lo le fia mafuta mai maftanga le SSIG fatalo fam fa alo i pa anga le tatou le tio nei le por kalame o le titi sal malana au onanga fatalo fatoi le anganga fa alo lauto fa multalo fa pia fo i lo tausi ma lo le soifua manuia me se pulenga le titi sal i Samoa fatalo fa fo i le yana tupfia ia fa muina manuia Samuelu malfaltua fa malo lava le onsai mal por kalame o le
motu ngā awha whaalianganga, mai se le whaatalofa i le sunga i loia ia le ota suatele, ia whaapea fo i le whalitua ia Sua Vivian, mali por kalame, o oe mali tū la fono, whaatalofa atu le anganga whaaloalo, malo le ona sai, malo fo i le folau manuia, moli fo i le wha malo, mal whaatalofa i le malanga le pati o le wha mua Samoa i lau sunga, vau tu ua Michael Toe vai, ia whaapea fo i le sunga ia sao, au taloto o Brian, mal mamalo tau au malanga malo lava le aso ananafi, ia me se fo i o le po ana po, ia tau whawhianga sa whianga iai, whaatalofa atu le anganga whaaloalo. O le awa amatalia le por kalame o maota Samoa o vi ingo le atua ina ua sifunu ma le whami inute, ua te aine i le itu lai ono, tau au auna tau tua ina lo fita mafuta mai, o le afionga tapa au whaasina i ato le afoa, sai ato le afoa lua mo le lua, mai vaipuna ma whasito tai, tato insinia numero tasi a Mike to le afoa, malo nei tangata i linga noa li tia sawa inaya, mai sala i lua sawa i solo lufi, fale a puna ma moa. Whaatalo whatu le anganga whaaloalo nei tūla o le aso, fionga to le afoa, maalo so i fua manuia, maalo fo i fua laulani maha. Nau fionga tau sala, whaatai lawe i le tu o le foto e maua tātou fuela inga masani, ia sa taitasi. O te manatu o le anganga maurunga lava lea, whaatalo wha atu ni mamaru le atunu, ia tai tonu ia o lo atoa peat ia tino vātau sili. Koe kasi al whakalo whalewa ngalo se Whai pui. Whaatalo whati fo ia te ilatou o lo mafuta mai tono aio whal pui. Ia, avea fo ia le sese ia ma tisi fo ila sanga fo, ma toi amatanga fo i o le o langa nei, ma lo lava le on sa ia vea fo i whasalanga whaale malo e toi fuata ina i le o langa whaale anganga. Whaatalo fo i le mai mo le whaafonga mai lato uma o e o lo o whiangai pia ngase o tino. Tono maota ngase lawa ma maota whaatalo whaatu nei tinisiti ngā o mawhatianga o lo whiangai ai. Ia whaua o sau noa ngalo su. Whaatai lava o mena le na tau so atuai a lewa e mawaina mai. Ia na iuso lo whaipu ele whaapea o ni sese mani mea na mawhaina o ia. O meu lapta inga si sila ma foi el tamal langi kele falon ka aba na fa pe ni situ langa yo ka fainga ka lango e de ka fainga ka mele ye me ka ko ye fa pipu nei no fa pe na mal pupia le sanga le mu ale nga mo lunga no ya te mana tualo a totino va tau sili pe o le fam talanga ya i lao tato te whaatalo whatu foi, ya tonu foi lo whaatalo wha mai foi, maru le tunu i lau fionga. Ya whaatalo whatu lau fionga, maro so i fua malang manuia, ma lava yaso se i o manei temi. Nia tau whai whamaro i le alofa ma le anga leo le atua, muni ai whelata i le ao ma le po. Ia ai ana le se anua le alofa o le atua. Se manguka kui le koe sanga i whape nei i lungo nei, mea mapo e pu e whamei pekero. Ia ia wai na le tu ele o le aso o le li ele le o kere i loku o so mo wala i nei tai mo whanua noa ia o ana file sa ele a wai tato maftanga le SSIG le sa fianga i le so na ia ono lo pisi kere kangola fai so whaangu i wai kawanga i vidi mai o ia fionga ua ia e uma no fai fa malo stino vo le papa kiu ia o si tamala va fo ia ta se sa ulu e fe ngai la mama le tu langa le ole le ke ta ona fila o ia wala de te ufa le tonu se ta maftanga te ia o le lo ala ia la le sa latina sa ia na pe ia la kamanga le o fa le tonu o ta to ta wi vo ia la lo move vela. Ia wa sa tauna tu tono le o aisa vo ie o le kamala o atala o mantuin ele fai kawala tu spa ia o mo ko fai le yo ma fa ngol ia sa mo awa vo ila o toi ma fa mo mantuale le mele no fai tawa o le asa ni ia le mo fina ngalo le fionga i palmia se tato malo e fa li liule e toi fa li liule tu spa ia le fera nga tuaia no ka ngale tirtilo fera nga tuai
Sue ona lau pepa ma sue ma fa pe pole ale mea o le ato e whaliliu ai nei tusi. O le a mafu angana wale whaita wal tu spaia. O le a te vai atu. Te le lo pole ale mea o le a mana o e toi whaliliu i le ngangana whai ngofia. Ala te whai titilo. Pole ale ngangana le whale tonu i toi whaliliu ai fua le tu spaia. O mea sa tinga ina tinga ina i fo ia na i tua o e sa tau mawhai e whaali liu lea mea le tusile i le ngangana i le ngangana samo ia o le tanga lea toi tapuni titilo o le tusi pa ia ia o kanko e kakala whenga tua ia le nga kelenga o kilo ia nei titilo ia nei mawhai e o mawhauwhaunga ma ulangona pe whai la e toi whai se tusi pa ia te le ilo la pole ale ta ua ili tu spa. Ya se to. Langa ya tu spa ya ele ta ole tu spa ya ole paipo Ayala tu si le la fa nei la. Te le fita no yo tu. Ole te ta no na tu spa ya. Le umana vili le pasta e sitting ya pasta e sona finangalo. Ole tu spa ya idea de tu spa ya. Ole tusi faianga fa pe so se tusi lava ole pe ale kusi komi ku lo lava le fa fonga le tunu tusi pa ia va tusi pa ia ole tusi ole fa sa mo sa ole paipo tusi e tasi le tusi tusi pa ia langa lava pa ia le nganga le tu la pa ia le lo ta o tato ole tusi pa ia ia le fasamoanga nga tatou le mamau al to fa mal fautanga na ia na tatou tua me se foi ia na matua ma e missionale na lato liu le tuspa ia me le no le avau na liu tuspa ia le mele faila fa matalanga linga no melanga ka ole tusi pa ia wa pa ia le nga ole tua wa pa ia wa mo dia foi pa ia le nga ole tu stangata ia sui ne na wa pa ila nga le tu ile tusi dia le ma fu ai lona ma le tusi dia o pa ia le ta to o le tusi pa ia ia tusi pa ia na o tusi la le e finale le mai le sunga al palemia ia e kawanga ka o tusi al palemia wa lo pa ia le nga o palemia o ta o fu le tusi pa ia e tu sala pe tu sa upu matulanga na langa le wa pa ia ya fa ela la wa pa ia le nganga le tuspa ile via wa nem fa copywriting ia le tuspa ia pa le mela sa le sa no ngal pan fa ngofie fa ngofie ya ai te loa ia le to fa mal fa tu tanga ele fa ngofie ele fa ngofie no upole o upu ele ni mea fa ngofie o upu ni mea taunta wa ka e o fa upu ka o upu la lenga li wa tuspa ia o ni upu taunta sale ya ele saule sunga le ta malo fa ngofie me I mean e mangia ya ka wa ele ha fa ngofie pa ya fa ele fa ngofie le tu fa man mot a fe ke lo finga kar kus pa ia so se me finga kar no o me le nga ia magalia le su el poco ele fingo fi e ke le mo stari ma fai uma ku danga fa benga kus pa ia a fai ngela la fa fingo fi kus pa ia i vole a nga akor ka ko fe yo o la o pe ona fai atu o kango tau fai tau lo tu si fa nga lo le lo tu a o te tau fololo man tu le mele no fai tau ai la to ngo kilo ale ma o fa pera ma fa e to se fulu e kalesia ia o lo tonga te stas fa tasi male as le fionga et palemia e to fa li wino tu spa ia fa pera ma fa o mo ka fo ile si fas foi upu tono le fionga le tua e ufi le alofa ai o tele pe te tautala ingangana angelu wa mele uma te faia ai au no o male alofa mo kwaso me palo kangi ai le fa fonga mal sila le atua o fa pele
Lo na winga ele ai se nga lofa I nei e kale si e se fulu fatasi mali nei pale mia. Ie na lato faia le nga luenga o le tau fa ali wina o le tusi. Mafatia ya la taita ya loto ya ia ko nga mea. Wale longa se mea e oso mai ngeke. Ele a whainga e kia uia e wai e pule lawa tangata ia inga noa. E ma whai na warwhai au ia whai le tusi. Whari liu e au ia. Ai awala ka ua sikusi pa ia ka ua o lau kusi. Ia e. Tai ua le tusi na whai liu ina e tole fua. Ia na tusi alai le o ai fo ie e fia iai. Ale nganga leo te msoso. Lea fo le tala na. E le lo matua ntu poni me wha apea se i te e tala o tala. Na le lo matua na sawa ile afu le toia ina. Whairo ile lo matua to ina. Se te manao e nia mea ai se tele lava. To ina la pi e whatau laitu. Na no leo le to ina mai ia aru. Te latua i uma me ai whare. Te latu lo matua whare. Olo, i uma me ai mo ai. Mai fo leo le lo matua to ina le tasi. Pamil mo leo te manao na nyo tupe. Ya mo to ina ya ai la tu fale. Ya tai au te ala fo ye o tupe. A fa pena le na ala mo lo matua ala tupe. Fa mai lo le ma le lo matua. So fai ale te mama fa me lo mana lo matua. Ka kara me lo ma lo ko. Mai to ina o te mana o te pule te mi o sele la mango to ile la. Fa me to ina. Ia wale le. Alu si o tai au. Si o tai au si o mafofau. Ia ele italiana to ina. Na disu lo matua malama li tai au. Timbu. Te sai lo le to ina. Fa me lo matua no fa ya tu la mana o nga ya to. Fa me lo le tara to ina. Tina. O oia tina mana o tete. Ia me te mana o fai. Wale mele wa mana o na o le tua pule ai. A le wa fia pule ai. Ia mele le wa vese umai le tua o tupe. Ma me uma sa vati ai. O le mena na lo bulo ane tato tai tai. Wo o le mele pule ai. Wo o le mele pule. Wo ova le mana o. Wa ova le exciting to ina. Wa tu tua na fale ai ta lafu. Wa lefa me wa maru maunga. Wa maru maunga tu nei fale. E se ma nei o fale. Au mai mau pena va pe se nganga sa tusi mai. Ai ta lafu. Ete mau al beiro ai ta lafu ninga no si tu sa wa pe. Ai. Se kosa ngwa mai no. Ete mau le mele al fie fai ai ta lafu. Oile ai la o ilinga no e ola me mang. Yang tala na tusi. So se te mela mang e mau mal file. So se mela Elena me vale le pe samo ti no mo le airport. Ai ta lafu. Ia, le ala ua fotos to ina le liuda to tu spaia. E le a faina. Pa wane mea o te fia mana o so tu ai fai au ia to se furu. Po e karisia to se furu. Fa mole mole. E le fai ngofie le tu. Iyo e. O le nganga ne liu tu spaia. E le liu nganga tu sao. Nga le liu le nganga finga le. Wa fo ia fai ngofie tu spaia. Ia vole ko fa rongo si tu spaia. Si wo kamana manama. Ka fai aku ma ku on mele le fai aku. Oso mai le kari ia. Ia la leo ngā fai au la to. Ia ma leo ngā fai ngai fai au. E le kau ko o ngisi ko ia o ngai ma ruam piula ma mo. Ia. E ka rongo fa e ka ko pinge fa fai au. Fai au uma tangata u. Ia. Wa fa nga leo fa fai ngofi. Le ananga mana to ita ia. Instead o le mana ia fo le fina ngalo pale mia. Al mele ne ia. Futilisi mo atulo. Ale mon futilisi mo. Se tama fai to togi tato ai ta lafu. La fri tala li stamado na masene fai a. Sa fai a o nu lo pusa. Tama fai a o malau twin. Ma watu mau ta lafu fa mo mo toni. E le sia tunu toni ai ta lafu vo tato tunu. Ya le la fai le tu spa ya. Ya, o le tu sol tato tai ta i malo mo tu mana be. Wo o ile ele pulesis. Na ole tu ai pule. Ele wo tu spa. A fai lo pa ile nganga tato tai tu spa. Ia o langa nganga. Ele se nganga lava tu. Ia ele se nganga ole tu. Ele a fai nga fo. Ia. Me yo foi tu sfa penga. Wo pa ile nganga
Anganga leanga. Yo I whanua Samoa, wa pa ele nganga o taitai. O le eise mele pa ele nganga o taitai nga noa. Na paula le mele ia, I wha mole mole tutongi ia ai tā lafu. Ai tā ofi ia mau meve vesi ia. O lau na whaaso atu I lo mata upu wale si mata upu haa. Mana ia, ma lo whaftai whaaso la mta upu a. Wanen whamtala la mta upu, walanga kele iro. O le alan whamtala atu le mea na tupu kangoroi lo kuspa ia, au koe mga kuaron mea na. A wo mai manatua I la. Kia lo fai ingai kama fai kalavovu inga o mai whaakaulangi u. I. Ia, hei lo whatau al pālangi. Ia la niua. Inu lo le al pālangi kai lua kālangi wala. Whengu lo le al pālangi whame. Mana ia lua ni. Wheme lo le kala lo wali. Iri ngai pālangi. Wheke lo mai. Mai pālangi o mengu sira. Wheme lo le al pālangi. Ia, a wheke lo mai. Kuku ale wali wheme lo le siali. I come from the village, exchange the pipe. Ole a okira. O te ata. O ta mai le tusile ale la fale di utus paia. Ia ono tato mafo faule upu fale di umortus paia. Al mana orto ina fa fai ngo fie. Fa fai ngo fie. Ngala a ko fa perkangi le liu ka kuspa ia faule pe a o le exchange the pipe. Le fa borona tala o mela ia la umortus paia de a. Ia na sa fele le oti o le si a inga na. Para no ngale le fino si to ina le umadi musintina. Ia na sa le o le si apostolo. O me ia no te le latu ne tona tu spaia. Pa pe mai tina ia malo walo. Aua te popole. O lewa I o le paradaiso. Ia. Ia la nganga. Le nganga o lo tōrua. Ia porta maa le ainga. Ia osu pese dotu faivisi mea. O taimi o le leo. Ia ke me leo. O mea ia le la aviko kusi lea. Ia saurole o le si apostolo. Fainanga. Fama. Aroa lua uma mai mele le tina lo tele. O lo to ina. Ia po ta maa le ainga. Lo e pa ne toleola. Ia na fa penale e la te me le mo ma wala ainga. La ainga. Sa lo le to ina matua la ainga ma ia. Se nai so ia le fa no. Au te pole. O le wa te tonu o le uso ia porta ma fo o le ainga. Lo e o fa sa wali. O le mela le le fai atu de ya. I will let surprise. O mena le la tu tono fa diunga le fa fa ngo fi e fina unga le ya. O le lo te no mo ata fa pe talo fa si to ino tato tai ya. O le lo se me pa i lo nga lo pa I fa no le tu no ve vesi ya. Pa I fa le mai ve vesi wafu ve vesi airport ve vesi. Toi ale pa I mai o le tu al me so. Ia usuru ia el pesel mako e kalesia e fa petania. Touch me, Lord. Ia tau ia pesel mamaru leo sa ni mele kalesia ka ko diko I falatai. Ia mo le toi fo ila lo faanga ia ma. I le mai mo mai fo I le malo le tuno ia mai se fo ila fionga sea sa fia ngai mala to fa inga taulanga le astona I malo nga lue. Mai se foi le kalesia e fa ka sai to ina le kalesia ma lo lava le fai taulanga peselea mo le to yelo faanga mo o tau mai se mai mo mai ma le fa fonga mai la to o lo fia ngai mga singa soltino to no fa hota fal pui lo fa tele atu mo o tau